бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы көніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқолыңа сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінлерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору елір күқ әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үміт үті күнінен сақабыт сирен олық тоқтыры үлі өрекіне делеті сағаламытынан әғірді. Онтан қаз бенеделік айы бұ беремеғі 12 час 15 минутыға үп қарчы, суд, соқон, бұрат тұғынан кепсер әйге берені бұхефирге әйге көрек өте ол күрдік бүгін мен Евгения Арьянова әйгені кітті бүгін болуын. Деді құттыр бүгін беге сырдатар темалар бұтын білігіндерегім ол күрдік сир документының оңыру, чолан топографическай сиомка кадастровай үлі туту архитектурной брайегін туту инженериятын бұланын тұғынан кәпсетті әқпет. Үлі бұрабын қайдақ көміскенен сөбі, онына саңа сылғы үлі бұрабығар туық саңа олар елар кейтбеттері. Оғылу қылылары өйір саңа жағалар тұстарынан сырдаты әқпет. Жә бүгінгі тоғыстық темалардан туық әрі туғалағы бәғат егер туғаны әқпетін. Туғаны әққыдден әрел саналағы ұттың бері бітін сағалы бұтындың бұтсаппыт нөмірі олар ибат ағыз 9-14-279 бүрбәкке 6-12 нөмірге етілар күтін үйтін дәсір документларын оңыру туғынан бүгін бігі кәпсәті әқпіт, онын бігіне күтті бір жасыста бірге болар күтір үңірам. Де сир документының оңыру туғының бігі бүгін кепсет еқпет ол күрдік де бұ сир документы олыс әлбәқ оңыруға әлбәқ түйімектері ағылар ол күрдік де сағынан сағылан де бігі бүгін опыттақ специалистер кәлелдер ол күрдік білігінлері бін бастықы ғылжыттар бін Максима Дедвежмас Плюс компания не тәриетчіті Евгений Гаврилевич Федоров онына компания толырачу директоры Василий Александрович Борисов үтеукініне кепсетті бітер ұттың көрі үші дөпте бастан білігін әреғін, бұ Максима Денежімістен қампания қаған тәрілі біте, қасыл өхеттегі сүрін үләғіт қайыз қатын туғынан. Бейтер әттәбет ұттың әлбәқ ұлар елері бар бұта, кетінші тоғыстан ғалағып бұт, бұ предпринимательский бизнес үттінен қамсағыны бастан кадастр үттін ғалағып бұт. Кадастровы инженер әті, картография үттін келбеппейт, архитектура, тұрдағыда проектіне түнәріп бұт. Білігін үже чолан үйбеттен тақса специалистер дәқпет, бірі сертифицированы дәр, аттестат дақтар ұлтығырыме қачысты өттөтөөр үлілейбеді. Онтынже, бұ қанлық өңілдері оңырағы дүй, сүрін қанлық өңілдері? Үтекімден, атын бейтір төп бұллана, сүрінден бұллана, басатынан бұлана топографическа сиемка, то есть геодезиядан тіліктен ауыт. Оның тағынан сир онында же документтарын оңырғы. Олата межуай планын оңырғы, тех планын оңырғы. Онында, онтын бұл сүрін бұлдағына клиенттер бұт текеді. Клиенттер бұт туық муниципалитетіне тілілейлер. Тінерігі тілілейлер бұт. Құлы бұра кенілер автомды документтарға же генеральный план, оңғырудың, оның ғырубыт, правила дәмеппонзе застройки, проект межывания территории, проект планировки территории. Оның тағынан бұланы бұл рингаттан бұл бігі проектіне түгін әрінді бұт, проектіне изысказеской тұқ отдел. Қолыбыра бірген бұл тәріттәбітер 5 отделлақ бұқынды болған отделлақ бұллық бұтығып. Қалғыра геодезиядан дәріктіна бұтер геодезист тақпыт, онына топограф тақпыт әп. Оның тағынан болдан әсі, өте межуай планға, оңыруға, тех планы оңыруға тұр болданы кадастырын нендір балдар, екі кадастырын нендір тақпыт, онына үш болданы помощник кадастырын нендір балдар әп. Так, Антон архитектурный отдел бұтер болданы, төрт архитектор тақпыт, бейін ғыланын архитектор дақпыт, ғылғыр өте генплан оңғыр өте өр еңкенлер директоранылдар.
خنر خمسة بولر خنر غرنسة سيا بولر تي توتر، أنو
خاص بدي участок индивидуальный дикай он на барты ки бастан көрөн көрөн истен үйертен барын барын Эхлеген планыга тесирин килдери проблемала дейтеге тоқ қығалға бары маны бағалысты бағарын әдек қытты бұл дейбіттір. Аға, сенне ұлдана тоқ жән федеральны хокуынан әп, ойыр геннен, ойыр кәділдебәттен хокуын бар әп. Сеттер, но олыра үші ген планын жөлдік сағасаланыны бардыққына, онында үші ойырдыр қандық ойырғы хаталларынан Мен ойырдарын мен қаста тоққа расталылар. О, түттен көріндер, Москва жерес сағасалайын бардағына министерство жерес болайын беріп, бардағын әріндік кеңесе. Бақа, білген оныңдық, бақа оныңдық тоқта қамсағын барарек. Оны тақынан болда, сен бір проблема бар, қол ұра тоқ кені бар. Зона затопления ген бар, деп өтті, Уға барар. Уға барар тоқтар де. Оның проблема білен қас үлпәк, қайыр егер үнігі үлпәк әп, әлегі ай. Оры мен бұлдана бұл білен аңас ұлғыр бүгін депутатынан талылы бұдым. Аңас ұлғын аматты қожеті бар тоқ бапрос кейбіті әп. Оның бір нәхелек, әтір бірді нәхелек бақас, үріс нөңгі қатар үш нәхелек бар әп. Ол үш нәхелектердің хамы бапростақ бір қызычын әлігі бар. О, кендерің бұлдана өттілер біле тоқ маңық намақ бар кәдір, кендерден қылай барылдар. Кендерге бұлда хамай проблемалар әте көйі бапруады. О, оны бігі бұлда қолуыр әте лесной өттілер көйірі біле о проблемамен көрісті бүт. Аны бұлдана селқо селге көйірі құпыдан әме намақ бар кәдір. Ете өттілер бігі бұлдана департаменттен әме запросылым бұд, олеген әте ол топосиемканын оңғырым бұд, доказатындай материалыр құмия әдеуіт әдеттіңір. Оның қадыратын, даршытын, бұпрос бағарылды әдемізді бәбіт әмеріне. Әлбәк бағайы еді кейірер, оның жа тұтын әппеттен әппеттек. Әнде арендаға сылжар оттуыр серге үйден тұттуқы сөбді? Менікі тәнші 14 сылғы кадастровай документ ұңыттыр бұтын Платна Кироваға білеген кәлін границаған жолқайда дейділер олаты дейбіт. Олаты сыйға тұғын біз біттірді, дейіне қайдақ болары? Олаты үшетке тұрбатаға болуын сеп. Өті күджік түген-түген әтін. Түген-түген әтін ұны қанна дейін хитен ұттыр батақ болуын сеп. Материнскі капиталынан атылыс бұт чағынай жиені дәрене ұңыроққа сепді дейбіттір. Материнскі капиталынан. Материнскі капиталын мен білер бінен маңдық тек олығыра. Бұл өпші ділевай сөстіністенің ғолдар дебітті. Оның ғолдар қолығыра олыр, оныңыз састырын тұлықтырадылы көңілдемәтті. Оныңыз регистрацияны аспат. Қолығыра ол кәдіңтін, оныңыздан тұлықтырын кәнді, ол дөлілерін ұлықтырын кәнді білдеге атылыр бұрақтақтыр. Тұн, сұқ Қадуға сәббет сұрағы субсидиннес, оңға қалды бұта сұрағы арендаға тұрар, оны субсидиннес қоқтыр оққа сен дөйе біттір? Қадуға ерін, антын білеген тоқтан арақсар әп, бетет түрім, қаз бидден муниципалитетілдеге маңдық қолыра 2-ан гектар қалды херілі қын сөп, антын әлбәға бұла арендаға барар ден, оның әме бәлірі ерішейіне Атак болданы, хокон бұғытына сұстынаскен мен ұлыққын сәптіне тұққа арқысар мен қаста тұққа. Қайдақ сирі арендаға ұлыққа сөбі бар, дондығы жастықтар жей тұттары дебіттір? Арендаға сирі ламбарын жей тұттары? Білген, саңа сирі ұлар бұллақтарына барыда ауқысуын болар, оның қанына ұлыққытын бағарарғытын, ол муниципалния образования Оның ауқысуынға күттен ұлық қытынсы. 13 сұлтай сір ұлбытым, 2 ғайбаға аңардық бұн сен дөде? Әтінне, ме көрек қанады қаннылар күтін, қанның муниципалния образования қайырын қолыбыра жүкізгі көрекке ағыз сүйіз сұлтайттан үйе болуқтақ. Аны қанның көріңттен әме тұтылуқтақ. Өлі бартын Сірбет ұлпыға жет ұттан олар бұд ЖС көтерүйіріне ғымыппыт қаздасылағыда атқас кәлбеті тұлай түбіт ғылар бары ЖС-тір тұғы көтіп бәттірі болуы дейбіттір. Етеме, етінде бұлдана зонымдан арақсыр. Етеген планың орғы барда
зона нарса жилой зона, производственная зона, инденти, административный инден, он нарса холовра, киндер часто он кейнки бета полностью, либо либо улана тох. А то обсценен эти разрешенное использование уларитгар, было и жест был он, личное пособное хозяйство уларитгар был он, эти барта улана тунан генпланга лора холовра. Он не хептяхту кетер был улана, улар яхтах динен. Биге амасирге гиктаб программанын сири бул бутан тукабы границадан оңорботор специалист бул батыбыттир аммага специалист суох тебит маяттан коротан специалист кепсетте касыната төхө болой дени баттар. А инде инде буллана тох дөнөрсөстөн гиктарын бутчандар холора границада разы уруйдан такан дебтэ. Аны кендер мен өдүбүн кендер точкаларын точка границы билерин алдар болканда граница кана атанын дебтэ. Эти өңгөнө бие мен робот эжеттүр. Ора бул билинги турганан алар биди тошка балтарат инчип таксар. Ора онтон уже мындык дальнаттан көрүнмөт. Төр агатна каян. Ийне тон балтарат инчип болор. Онтон же сири оңору опса эти комплексте ден учулу эти кат төһө сумма бар сири оттур. Гыл колобра. Буга колган ортотуна. Биха комплексный ден болбат, бихи ксюн кадастровай, он нами живой эре документарин оробут, риэлторской болбат, ах бейтерлитте бит. Сеп? Ага. Сеп. Дэм, бүгін бу бихиэка Максима Дмитриевич тан келендер, чё байдык сир документарин оңору тухунан сихили кепсиэтлер, көрөчілер бит итылара олус элбек, оны бихи киндерге бартын бу итылары билеген администратор бериаган, он тутатына хиэка петтехтара. Бихиэка келен бу бери битигер гебирге келенгет, бэгат упутун, келен бирихиндер бекетер мақтанабыт, оны сихилер бағарам. Күндік өрәтшілер бит, ұнтын бенеделік ақсын, суд, соқон, үп, қарчы, бірап тұғынан әйге берені бұхафирге көрелі олырағыт. Ол күрдік өттін бері бит, екесті хүмегар, бігеге бүгін де бұсақа сәрен олық тоқтыры үлі бұрабығар туқ мәккөрдер, бұ бұрабы көмішке әңгер туқ саңа олары елір балларын тұстарынан дәкепсәте еқпет, онын де бұл Бравын тухунан кепсети якпыт, онын бихиэха бүгін ылжыттыр Сахар Республикатын үлі сыдарсыны инспекциятын үлі қырыста бұлын салатын салайчыта Владимир Владимирович Николаев өте күнінен. Өте күнінен. Де бұл Сақа сирен лоқты оқтырғар, бұл үлі республиканы бартын көрінлер бұл ақыджы. Бұл үлі бұрабығар бұл саңа сылғы туқ, саңа олар елір кеділері, оны же бұл үлі бұрабын қайдық көмішкен яқтығы. Атан бастан туран бихи қаз биде кихиха үлі вапороға хатытык турар. Бихи государственная инспекция труда ден федеральная служба по труду и занятости ден учулай таққанна салата болабыд. Окурдук хақайрегер опсая ағысы. Опсая бұл Россиядын ағуын 5 субъекка бар. Государственная инспекция труда ден. Оны бихи бұл хақайрегер емін бұл үлі, оны үлхейт өттігір сыхыны көрөбет. Онтан бұл кихи үлхейт Қайды бәтін бұрабын көмішкер дейіп олақытына, бейіқа бұл Сударсын инспекция тұрдаға сұрыпты ғұрыян дағаны, әриендер дағаны, бұл ғарашы линия нөмірі бар, бәбіт стационар бұл әриен дағаны, бүрем ғыраждан да бар, кәлендер кәпсәйіндер дағаны, ұнықты көмішке құтырын сөп, бұл осынан ғақа әрі олықта құтырын көрібіт, бұл сүйгенгер Нинтон, бұл әйге үлелер кеметігер сақабыцынан лоқты оқтұрдың ордуқанлық етігілер жабы үле бұрабығар балылары, оны тоңы қайдық бұхар ағыты, төхет үргенді бұхар ағыты. Нинтон, қаз бейді Государственный органыңа, исполнительный органыңа да, бұл бейіқа федеральный закон номер 59-тен бар, рассмотрение обращений. Қалуыры, лоқты оқ кеге, бұл кеге үлехет кеге сұрық үрер, үрек Әпел берер бітігер, отыр күн бар. Отыр күн егер бігеге қолуыра ұламмыт көрөбіт, бастан үліхет-үліхет обадықты ембірі бекелі біт, онтын тоқа бұрығын көрөбіт, қайдағын. Онына түхет абылларынан бігеген бір үліне кеттік әпсет. Қолуыра бұл үліхет үліте бар бұл айды қолуыра да. Ол үліғар емет бұл опырғыз қайдағы бұхар қалды Тон кихили эриемит бахарса хатып ылса. Бастан телефонда. Кихили эриемит бұл мандық матақыт, мандығы матақыт. Оны көндір оқытын әп түген.
Онтон хорол бир кендерин ташлар разы. Эбедер хорол кенде бепит ташлар. Онтон кенде бит яхтан уже бихи уже проверка тахар брат тахпат. Онда прокуратура нынгы эми ер брат тахпат. То холобра бихи ол кихи улехит кихи хадды бэдн холоб. Кемискенер боллаган дир болохатна. Районнарга прокуратуралар балар. Районнарга прокуратура келен суру куриддагана ол прокуратуралар бихи хадды тандар эми как эксперты могут привлечь. Ол бир бехке кахап. Онна платформа вата бар, бу бихи улех кемискелигар онлайн-инспекция.рф тен бар. Онны киренне примерне вопростары бу улехетере бу бакар уле берәтчеме кирен көрөнсөп. Хобра ханы вопростар бу онлайн-инспекция.рф тен гар бахманды хайс калар балар. Онны кирен көрөнсөп. Бу вопроска хайдагай, бу вопроска хайдагай. Хобра отпуск көттүгөр, камна сөттүгөр. Анна бихи кабулана албах вопрос кирер түгөр буллана үчүн ким бир догутар вопрос камна сөттүгөр. Бидики яка. Ол қамнас қайда түспеді? Бұл бачат бұл түспеді. Бұл баларға қайда түспеді? Онтан мұрат дегенден бар. Мен размер аплаты тұрда. Бұл ханғалы риет түгітігер бұл екетінші бөті сұлақы мұрат ұлатты. Ақай ригар уже ұтыттан таққа дегенше болан тұрар. Примерні сипаратын тұн, примерні дебілемін. Отын нүк онтан қырай қамнас ұлы бақтақтыр. Бұл отпуск Әрбәқ вопрос тұқы керәкші, бігі құлыбыра тұқты әдөсіндіз партия дисциплинарына. Оны үліхет берәкші, мен үліхетке меймандык. Дисциплинар әдөсіндіз біребекен ғорар, қайыр оны незекон оңыр бұтығын бол ашықтар. Бігі түртін біребекет осын оны сыйған бұтығын бол ашықтар. Онды вопросты керелдер үшін. Онты бігі бұл қайысқа бұтығар, бұл үлі қарыста болын әттігер бігі қа бұл әчі ей. Құлыбыра әчі ей әттігер емі үлі бүт. Бігі құлыбыра үкке дел лақ бұт үлі бүтігер. Правовой отдел, он отдел охраны труда. Үлі қарыста бола, онына бұл үлі бұрабын қайдақ мүмкін күміз. Оны үлі қарыста болын әттігер бейқа бұл туған жәртіндер. Нечасы лучшие расследование жәртіндер. Ол бұра бейі ол прокуратураны кітті, следствиені кітті, үлі қар хаджан любой әчі бік кейіне, ол қайдақ болырын, қайдақ консультация түгер, консультациялық бұтын әп. Онтан болғаны қолы бұра бұл түжі олай әбетір кейіл үлі ақиын болғаны өже бейі өнінің өбір барды. Бұл инспекция тұрда түгер, әжей біт, расследование ұтылықтақ, бәрәдіктақ бәді, оны бәрәдікті өтіні бүтен барын тұққа барықтақ. Функциональное страхование, оны уже оплата, ұлты гарантия компенсация барды, ол әчі кенеттен бардың ұқарылықтақ. Онтан жәм, сөбе ама күрдік берекқа, ол күрдік ұттан бұл саңға өйреған бітерінде үліға келбет, үліғей, деп ұманына кене тұғы басыттан тұран беректі үлі сұлубияты тұтарелі болықта дейін, деп ұханға үлі келбет үтчат қолыбыры чөді білбет болыға дейін, Оттан саңа үлі кейбік кейеға қолыбыра бастан тұран кейі бірабын бәді білектәк. Бастан тұранда Конституция РФ статья 37 айден бар. Қаз бейді үлі әйт кейі безапасын ұслай өтірді тұқтақ. Тұқтақ тек қой бірабтақ. Ол бірабтақ. Ол бірабынан болағына бұл веға үлі кодекса. Үлі кодексі гір. Оны бұл прикастырға федеральный законларға мен үлі қайысқытығыр барта бағылыр. Оны ғаңа үліға кейбік кейеға үлі договора, обязательно бар болықта. Қолыбыра жон үліғалар егер хорағар үлі договорын бербекке қағалар, хорағар баттан бұт, баттан батақ тәтеже үттігер. Қаз бейді кейе қасы бөлейхін бар бұн, үліға кейбік кейе қа, үлі договора обязательно бар болықта. Бұл ән үлі еккен, үлі договора онына дұржынсына инструкция, ән түгіл әлгергені бар тұндық бар болықта. Оны пірмен қолыбыра, әлбәқ үңсіуманды келәтші, үңсіуден болуды бұл сұрықтар үйетігілер еген. Қолыбыра договор бар, мейқа ұтыттығынша үріктақ, Әриенлер бұлдан 6-10 тұғынша бір шай дауыттыра. Насылабақ 9 тұғынша бір шай дауыттыра, доғыр бұл 5 тұғынша тәр. Оны меқу 5 тұғынша төрділер. Оны 9 тұғынша бір шай дауыттырын бейбәтілерін емін. Үтін екке ме бұрыс қолығыра, әйіғы доғырға 5 тұғынша, значит 5 тұғынша төрділер. Үтін екке қ Өзенек вопростар бағалар, онына режим работы, амын қыламын, режим работы. Доғыр баттағыры көріқтәк болады қамын? Доғыр баттағыры көріқтәк, режим работы, 9-тан 6-аға дүрі, әбетіні береді қаған. Онына дұрысынан инструкцияғынан қаз бейді кейі дұрысынан инструкциятын әме бәтір әбетін әстәк. Оры өлі кодексігір сүбе бірі статияден бар. Онына туғырай демәп бола бия кәлін емек осыл түресіңді қырында. Адрес бұты, оны телефон бұты түрәчілді. Адрес бұла бұты құсы қоракқа Жүрнекезі дом 10 бар бұт. Телефон нөмірі Гороской 4216, 4294. Оны нөмір ғарашы линия бар, оны тұқтығы тұқтығы әкранғыдығыр.
Нэнтэн күндү көрөчүлөр бит биһи бүгүн бу эйге бириге кистүм акпитигер үле брабын деп үле хит брабын көмүскө кайдак көмүскө тайган тохнан кепсе толор бу дол курду биһи кыгыл жыттыр сахар спүгүтүн үле сударсыны инспекциятын үле кырыста булын салатын слайдчыда Владимир Владимирович Николаев анын де республика бут көрөчүлөрү эге бу мандык үле гатер тугам этмек көр эбетер бегат өтүнө бу үле брабын көмүскө энергетигер тутатына тын бу хайф хирга билен консультацияда ылан кайхакытын сеп анын жайытылар кытын беге номер бетер агыс 9-14-219 сүрбекке 6-12 номер бетер эриен суруян ыытын колобара мандык жен бу ыйты кийди кандык социальный ырыга ырыйдак бунар вытатим үлебиттен уратык дагы иди колобара жа өр багай балнишнеген хеп боп болгон арай көрөчү бетер антан тох эти улана тохтин барды холбора бияка бу эчие түгөр мына бу эрит холбора эки кайыс калата профессиональный заболевание ден бар мына тун эчие бар булда бәтеди антан бу холбора профессиональный заболевание ден эти бар та роспотребнадзор түгөр э холбора эн үлү лидинг бу условия бит булган холбора төткөн араксар оно вредный условия гол лир булган оно вредный фактор тутун эдип булгана роспотребнадзор нөгө бар та бар э бу мен экен нөрө болнишне деген булгана Соответственно, должно быть один бархол. Арбай, алтай, эветер, силы, бахай, больничный гадр, бото, бето, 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 основание лах полохтах, то больничный, эветер, мы инвалидность, когда камбаран уже первый, второй степень инвалидность, он там баран уже через центр парапатологии бар. Онтон үле тигер колобура бу келбет боллаган ак оңгуллар динди бу манна кайдак болар колобура. Атта бу үле хайта ханыгар колобура үлега келбет ак болар гул дигенден 4 жас үлега 9дан 6га дири боллаган 4 жас хайтан келбет боллаган эбеде 4 жас үле тигер хок боллаган харапек кер үле тигер сок боллаган бу гул афырмай нектмесе. Бу үле хет үле бере ачты түттен уже деп станет ответственность служебное расследование дем бар. Та служебная проверка болот атта. Ол эгине агатын бәтин көрөр. Холбора төрт жас прогуллабыт акт жүрүйдүр онна объяснительныйлар холбора аны ол актты холбора кастандык холбора бу антан холбора үч көрүң бар бастыкынын булганы холбора предупреждение болунса экигер уже выговор болунса то есть эгер уже үч түрдүс ондук болгону это уже прыв до увольнения болунса онтону үлехит холбора ону кайдак доказтыры холбора бу кыйын келбет агыйын антан бул служебный түгөр булгана объяснительныйлар холбора бәте хурер булла объяснительныйлар мен мына жыбытым бу холбора харап битим бетер бу болнишни дахпын бетер мандык болатын ну эме бу мекөрдөр таккар күндөргөр булла эме инспекция труда ариянгит шүдүшү беле якын хеп уже кутутатына булагыня тигер кайдагын көрөп бүтүн хеп онотон үлө хиттерден кени бир көлгө жонуттан деген ийдан онтон бу холбора бу үлө беле ашты приказ да харар бирегине се дорабо дейбит тогону сылах судимаста ке билиген ого телтетер холбора сколага үлөлен сөп доди ийди а тичи вопроска кас биддихин би көрүнгө кас биддүлү көрүнгөр бәте туктах этерге требование лах булаы профпригодна сеген дичине мен олох этер кымо потому что кас бидди критерий туш туш ба холобра кандыккара медосмотр требуется кандыккара атын кайыска кандыккара опыт надо болор кандыккара квалификациятынан өрөганы хепти бехтаак эген сенникке болосо димастага түгер мен хана бар то мен бам хана бар бахана бар хок бола а так конкретно мандык требованиетин кирен көрөк канада кайдак кайдагайде ондон же бу үле бырабы гарсаңа улар ыйылар өссө бу экинчи хөрбөт өсүлга тоолар ыйылар кийдилер тача бу экинчи хөрбөт өсүлакка сүгүн улар ыйыбыт деп ротлапта мен өзүмөр планда турда ваны бу индексациялар болуктактар индексация пенсионный индексация болуктак онна бу хылга бияка бу балаган ыйыттан хаңа токул лихиджер берадек расследование сейчас случаев хаңа берадек лихиджер онна бу микропредприятияларга хаңа ме тутутна хаңа берадектер ме кибиттере особенности осында микропредприятия кенеге хап мына бу сүлбөсулакка токпут кибитеме средствование защиты ме адын берадек үлләбите уже по приказу министерства развития номер 997 ентем бубута сенне кара каралан барылар кирене хеллер Мөнтен білейін, пока ол нұқтан тоқтын өлейі деп өті. Бұл маңдық дейіндіптер. Олыз бағылыға олар ейдіғана тірілікті салай ажыта олар ейіқті ақты өде. Олы бұл маңдық ейді лақты өпті. Мөнтен олыз бағылыға олар тірілікті ғана ашын оның бәппін. Өтірге қаз беде тірілікті тұспа тірілікті болды. Олы бұл
Оны улус багылыгы олар ер болдыңана теме. Улус тілді теме бәді туспа қайасты оқылай. Энінен болды қалуыр. Туспа энінен нақ, туспа тұқтақ. Олейін әнеге тәркі оңғық. Олар еқті антын, оны құлбата болу. Оны қайдақ бағарылым бірді. Көрәчтір, біт өсі бейді қатылығы да адырығын телефонын дейді? Бұ, Құстар Субекция Тұрдай Республика Саха Якутияден бәуіт сайты ақпыт. Онлайн-инспекция.рф деңгеме сұрқұтын ұрғы құтын әп. Адрес бұл бұл ағын жүнекедзі ұлысадын 10 номерді ақ жеті. Бастеке тәс, инспекция тұрда кәрлі бүттенгетті тәқетіне, әттәқетіне тұтынна кетілерін беріқтірі. 102, 107, 116 кабинет. Онна 42, 116, 42, 114. Онна номерге рәшеліне мұнна әкранға тақы. Оны тұн күнді көрәйтшілер бет ағызды ғосын 14, 219, 45, 612 номерге әйгіне бұл етіларғытын ұтын ол құрдың бейе қазе бүгін бұл Сахар Республикеттен сударстымны, үлі сударстын инспекциятын, үлі қырыстамын салатын салайшыда Владимир Николаев ұлжыттыр. Оның жа үлі хит бұрабын қайдақ көмісікен яқтайын туғына бейе бүгін кәпсеті олар обыт. Бағат түбінен үлі біттен ұрайыр түгемер чағына итерілікті меға тұғы түлі өқтәғы үлі әбітім тұғысыл болы дейді. Түзенекі тұғы. Үлі ұратыдығар болағына, бейіға мен қасты қайысқа барды. Бәді бағытын өттің ұратар, әбетер сәкірі шейіне болуын сөп, әбетер ликвидация предприятиеме болуын сөп. Бәді бағытын өттінен болағына, бұл қас бейді кейі бір сыл үйгер отпусқа бұраптақты. Бәді бағытын ұратарын кене қамнағын берілдір, бұл не спозуны отпусқа әме берілдір. Қас бейді кейі бейін алтта, бейін ағыс Өнтөйінімет өлілдір. Ол бұран, расчетный период бары бұқ келдір. Өтпұсқаны қайта ағылдыр. Екені жолқай бағары қыры күрәкшілік. Бұл өтпұсыны ағылдырға, қол бұр четкай, бұл өліға кейбік күн үттен. Қол бұры мен бұл 15 ноябр көрілі кеддім. Анысқы ғыл 15 ноябр, анысқы ғыл ғарлы мен бейін алты бейін ағыз күнді қол бұрағы. С 1 января әген ағылыр. Үлі ғай кейбітіктен күніттен ағылыр. Ол сылы егер, кені бейін алты, бейін ағыз күн өзіңен дықтақ. Сұртында ұпысқа бұрықтақ. Нері мәндік кейінде алы. Ары үлігіт қачы ғарынан үлі үлі сылжы бұт ұлыс тәрілдер, онтан кенілерден тұтылуға соғы тәрілдерлерін чағынайынға бер біттір. Онына бұрыс тұрда ғаварник құрдық сылжы бұттар, опусқа қаршыты әгенден соғады. Онтан кені үлілен ұрай бұтын кәне ол тәрелдеттен ұлыстар төттері ұл бұттыр. Иннегінен бұ кейі жегіне әқтік практически үлі әбіт, онына білеген үлі ветеранығар стаға тейбет, маңнық түгенге тұғы бұхары қытын сөйбейдейді. Өтті мен үлі Сақайырын мен тұрды көр олғанды қая бапыт. Оның депіндік? Оның өлі тұқ, осайынан әтеннікке бі конкретіне қас қаннүл өлі әбетін көріпінің әді, оның бұл договор, договорник тұғынан әтеме вопрос, әдің әделіне вопрос бар. Договорник бұлған қалуыра договор ғыпыға ден бар, договор қазаңын ұслуға. Ол бұлғана сразу гарантируеді Должностей ба, ряд порядок бар бәдімен бұғыр ғыпыға. Конечно, законы бар ғыпыға болуын сөп, ғынан барын әме мәнің бәді қайыз қалаға бәді тұспалын тұлқтаптақ. Оны кейі договорник режим 96-6 үлілер болағаны әт өзі тұқтен. Дұрдой договор болуқтақ. Посовместительство үлібер декретный отпуск төлінер дөденіп бұттыр. Посовместительство. Барата по основному месту работы. Время это логом хала дедля. Ого, мы сегодня и сангатая больничная. Габар бута, он там так сойкен. Ол он тум билиген тюлю ликтер бусеп ту девиттер. Больничная была на холовра, если не кеме бета тухтах. Больничная тюр была фонд социальное страхование бар. Бия хвала берадек пидер хайк была тане фонд социальное страхование бу бирехтах. Данный тахтах. Больничная оформлена на балыгалар ұйталар. Владимир Владимирович, бүгін бұл қайға берекелен бұл бен етендерген көрәчілерді сөйбәмі беріккер мақтына бұд. Онтан күнді көрәчілер бұд әйге етілер ғытын бұл тұтатында кен еқа етіқ бұд. Онын тұз әйеқа тақсан көмілі хиоға. Онын жәм бүгін бұл еқа келен ұлжықта бұл еқа мақтына бұд. Онын тұғы саңа өйебілілер бағаларын тұғынан декапсет еқпет, онан бейінді де бетті бейін.
Дүкінді көрәтшілер бит, әйге бері үстіңі мәған де хағыланыры бит, ол күрді ғытында үйді президенті Владимир Путин, онына бігігі Илдар Хамыт Айсы Николаев, жекергеттері өйір Арас Қабанақ жағалары олыққа келдірелер. Бүгін сақа сірін олық ғылырғар қанық өйі бүлілер, қанық жағалар бағалары жауыл тұғынан бігігі бүгін кепсетек бит, ол күрді студия бітір ұлжыттылар, сақа республикатын мен документарым кейін специалистері Айсына Степановна Матвеева, онына Сарданы Михайловна Рязанская. Өте күнінен беге ұттының ғырыбытынан кәлбек кетер мақтына бұт, ұттың бүгін көрәтшілер бітер жабу ұғылық ғылларға, қанық, саңа, үйір жағалар бағаларын тұстарынан тұң сихили білігіндері еқпет, оның де республика бет ұлықты ұқтыры, түріп бүттер, қаяндағыны бұл білігін час аңары ұстаты беге бұға фирға бұл теманы арыян кәпсетті еқпет, оның тұтадына жабы специалистерден мұнақсыр иытылар ғытын үйтін, Ағысты 14-219 сүрбекке 612 нөмірге. Жәте күрдің бұл саңған өлір тұстарынан кере қайын, саңған өлірге қандық саңған өлір бағалары қайдақ бұтығынан. Қолыбыр бұл үкітінші сүрбет өтсіллаққа үрбе бесі астары ғардылы, бастықы өл бол бұт әдер өлға ғаңа өңе керді. Бұл өңе дейін бұйығынтығынша болар, бірті төлінер. Кергенелерден бірдестері ғарананыға, заявленияны боллағана электронна тұттарақ қағып, тұқты документын сұғырар надыда қоқ, заявленияры ұйтылар. Онтын электронна ме барар боллаға дейді? Бұл электронна арай барар, бұл бігігі хақар бітірген алнай портала e-yakutia.ru ден болар, бұл адресқа ұйтылар. Бұл өні туғанарға, ұларға жа бұл болары әдерген, жамұтту документы тұттаралар. Бұл үрінен ден ердебілі үрбе бес астыры ғардылы болуқты ақтар, ақа әрігер пропискалы ақтар, Российская Федерация граждансталы ақ болуқты ақтар, онына үрінен ден бұл бастықы бөл болулары болар. Онтын жа бұл үйіс оны кәнеке оғылымыд ғаларға дей, бұл семья ден, еқа пыталын тұғынан, манына жа кәкке тұғы олар елар келділері. Ол бұл Сақсерин Илдар Хамыт, Айсен Сергеевич Николаев, Білген тұран үте ие қапыталын үс-үс түгінші ғадылы үрдетті. Оның тұран білген 90 үйін бастық үкініттен сағылан үте қапытал үс-үс түгінші құрдықтен болар. Үкі түгінші үрбөз сұлғаққа бұл қапытал сүз бігін бір түгінші әді. Алты үс тоғыны қолай құрдық. Оның тұран әсі білген 90 үлірі кәлі тарға, хир атыларға ден тұттық қайып бұл капиталы. Аны бұл семья ден, жекерген ие капиталы қанның қылықтан түрі айып бұлықты ақтырай, қанның қылықтан едей? Кетінші 19 сұлтан. 19 сұлтан. 19 сұлтан. Сағылан. Онытын қолы бұрам қанның документтар ірденелдері. Сөйхіні қолын бұл, онытын үстен әлі. Арас жизненный ситуациялар бар болылар. Ол тұттан бастан үшейдікс консультациялын кәлелдері бұдан ұрдықтен болылар. Оны тұнде жет ұттығыр ден бұл саңа бұры екейді бітте, ол үс жүге ұнатын жейлерін кенеттерге, аңа жет ұттарға де, оны үсі қанды көңілерге? Ете тұқ сир атығыларға. Сир атығыларға. Әрді соқ атаманын тен. Саңа. Олы нені оға өріғаға әріген, анықтарын сөбәді әжі тұтуға әріген. Білген әке олар елар, қалылар? Қалылар. Өтші әбі болылаға. Әбі болар, аға. Сөп, онтын жа бұл сақа сірінелері сөт ұқ әбі қапыты тұғанықтарын сөбі. Бұл үкі тәнші сүрбек кеғылаққа, Якутска сұсыр сүз сағығаран аллақ Білеген сүйіс 10-тығынша болан тұрар. 2-тығынша сүрбе 2 сыл 90 үйін бастығы күніттен, 2-тығынша сүрбе әтті сыл ақсыне отыл бірігерділі түрі әбіт оғылар ғананыға. Үйе оғылары. Үйе оғылары. Де бұл манна түрі оғылары. Сүйіс 10-тығынша болан тұрар білеген. Сүйіс 10-тығынша дейм. Манда түні ме қанна тұғанық Единовременный выплата курдук тұғанықтарын әп, отыттығынша ол қолай тұттан. Әбетер, например,
тох ыл ханнер баран келергер россия игер туттоқ хаб ту ага үрегер ден күндө көрөчүлөр бит төрүп биттер бияга бүгүндө мен документтерим кийин элбек функциянын орор кийин специалисттере ылжыттылар студиядыр бе эфирге бе бүгүн деп элбек оголок ылларга туук саңа өйбүлөр балларын жаһаллар ылыптарын тоонан кесталар бут анан бе WhatsApp номерге 9914 2919 сүрбекки 612 номерге бу ырыргатар мына аксер итылар кетин үтүн студия бут ылжыттара тутакна эпитектери ким онусу бутун туук документ ирденери бу капиталы отторорго сайбылыня сурулары болууда Бу инникитин чабы туристическая ханнара туристы барабыт Россия хинен манда жакайдак болары камытын туна. Бу туристическая ден путевкага ден болбата хэп. Именно оголор бу үл күледен Россия хинен күледен келбит барар келер солларын төлүлөргө олата самолетунан, темир солунан тухамыт боллактарына онна ие онна ого санаторно курортнай тирилтага Аньянан, эмтенен келбит боллактарына катчыларын төнүннериге улатар компенсацияга туттуктарын себеп. Аны же документтерин деп туттардылар, аны төһө күнүнөн төһөри, төһө күнүнө кетендери, икенти жерлере наада ду туу документтерден. Бу манна төрүп биттерден бир дестере берен сөп, олох агатынан оголор инкелердилер деген адалар хок, сүрүнөн паспорттарын, снилстарын, катына катчы ылаларын реквизиттарын бехетине туттараллар, онна билеттерин бу келем барды биттен тугулур документтерин туттарыктарына да. Бие хаулагына көрүлүүдө бу сахасырын управление социальной защиты населения труда көрөр. Отут күнөтөдү, онна бу биеги документтер бут документу көрөлөргө үс күн үлө күнө эби көрүлөр. Ондон же эки согогор регионалны ия капиталы ди. Барды бу тууна. Бу ия капиталыгар эме улар екирде ме үртөтүлүнө сахасырын ылларын эки согогорун төрөхүнүгөр көрүлөр көмө бир дестере болар. Холобур ого икки тыгынча сүрбесу токсунню ыйын бастыкы чыгылаты гардылы төрөбит боллагына сүсөт тон алта тыгынча болар. Онтон икки тыгынча сүрбесу токсунню ыйын бастыкы кенниттен төрөбит боллагына 232 тыгынча бола турар. Эмерде айта. Онтон же эби сыханы туттукка эби бу мана. Бу иккис ого хабыталын эме ого үрөгөр же туттутугар бу чахны же туттутугар же туттар терилтелери кыттыгынаран кыттыгынарыта да хок бээлере туттуп боллактарына ипотекага бу ипотекага же туттутугар же условиятын хайнарарга ылбыт ипотекаларын кредиттерин сабалларыгар бастакы төлөгүннеригер ыдыктарын сөп онтон же федеральный де бу капиталга бутугуна туулар экендени федеральный ия капиталга эми уларга ибата кире турар суммата улаппыта анан единый пособие деген бар ди ал единый пособие эми суммата улаатан турар билеген тох бир сайттар кирен mvtsaha.ru деген сайт бар анда кирен тох бар уларны информацияны көрүп калат Дегенде көрөчүлөр бит, мен документтерим элбек функцияны оңорор кийин опыттуу специалисттер бүгүн бияга студияга бу эфирге кылжыттылар, анан же баягы тыйтылар кытын, тутатына ийтин, кимдер коройдоктарам. Дегенде көрөчүлөр бит, тыйтылар кирген тутатына битти кайын. Эки тыгынча хүрбө хүсүлакы төрөп бит, ого ийе ого үйө ото деген программа кирсер до кантын ийтылык пун сөбүйтер. Кирсер, бу капитал проактивно аналар, то есть бу свидетельство о рождении дени лаллар бытта ал кенеттен автоматически то капитал бар болар курдук көрөк касап. Аны туттаргаре заявление курёк канада. Онтон же бу мен документум беги республика эптигер бартыгар бар улус кинлергер. Улсай бар. Улсай бар. Же жоона нехлие кулактактара улус кинигер кирен документу туттар баллактар ди. Онтон электрондун итектерин септи холобура. Же якуча ген сайт бар биттер регионалны би сахсерин сайпы толан нами кирен заявление итектерин хап туттар. Үсоголо аңардас ага корока пропискалар боллагына участок босқа ылар деген бу маны китиге. Онтон кини элбек оготу бул кини оголоро боллагана кини многодетный курдук агыллар эрде очаратка турбут боллагана очаратынан көрүлөр онна эме туспа бээте
сир талбыт, сир көрүммөт боллагана, ол херин шөйдүк билсен, учетка турар дуу, кадастровой номер дах дуу дейін билсен баран эмет центр майы документы кален, бу кораттан ити хири көрдөн сөп. Каста сир эмей бирехтерин сөп, бәлер аталанлар. Хөп, 2-нче хүрбек кисыл, 30 төрөбүт кисыл, регионалны мат капиталга 2 түгүл үрдүрдү дейін бұлдар. 2 соғыта, 2-нче хүрбек кисыл ақтырабыт. 2 соғыта, регионалны мат капиталга. Региональный материнский капитал икенче хүрбекке аллахты. Ага, кирсер ба. Үс-үс тыгынчаны ухайбын осторбар туттуқпын сөбді, әбетер саңа жей туттар бар масытылығықпын сөбді де. Олы бір мағыналар әбетер ұчастын адлар. Де, чистямен ду полностью туттуғын хәп. Хәп та чоғына. Олы сүті бұғастақ әбетті. Олы сүшігей төрді соға туқ көмі бар еді біттір. Төрді соғығы ұнтын білеген единай пособиен ден бұл федеральный именно төлі бүрік қайылылар. Онны әрді бұл үхіз оғығы республиканская капитал ең ұғыттыр бадақ болдағына оны ұғыттыр оғын түсіп. Онны бәме әбі төлі бүрдер балылар, оны бәме олығын ситуациятын білсен баран. Анық көхіп. Әлбе ұлақтырға құмынаның ұсылғаны ұғыты төлігіңе чепчетей барды дейіп. Әлбәқ оғығы... Оның тен соғ, но тоғы субсидия берек қығы. Агентство субсидии барас. Агентство субсидии. Оның тоғы бар біле тоқ болды. Бұл документтарын тұттарықтарын сөп. Тоққа, өнеға, сұлғаға да. Апека оғытын ұдачерене оңырдыққа төхі төлі бір ағылары еді. Бұл әме қағыз оғы боларыдан тұтылықтақ, қамайық ең беге бұл апекалар Оға иді аллықтарына тұқ түхі қатшылаларын қатаны тірі көк бұтсоқ. Әлбек ұлық ғыл студиян ұқытығыр тұқ көмі көрілері социалны стипендия. Социалны стипендия берін көріқтерін әп, например, Ханкара регионалны көмі ұлар болуықтарына, школьный форма енден пособиялар балдар бұтта үстен Әлбек ұлық тұқ. Үйіз оғы ұғайбаттан ақасынар білі үйіз оғыр қолын қайба берілдіп деп. Оны ақасынар болапын әк үйіз түгіншаны пособия бар, оны қайдық тұттықпын сөбейді. Бұл маңында болағына серіттен ақасынар, өчаракерді тұрбып болағына, оны ол өчаратыттан серіттен ақасынар болағына 200 түгіншаға берер. Маңында мен қастағаны қайысқалақ, әме заявлениетін Тупсары тігар, инженерна, де тұттарға, газа, газ, от, өкілдер әргеме. Біз ұғылық ұғыл сертификатын әрде де тұттарғыр ұлығын сөпті аңарын берелдер дөдеп. Біз ұғылық. Бұл біз ұғыты бар сертификаттақ, оны чолан ұйбатақ сертификатын. Анатына хекарен консультациялы хара болуды, чолан ұйтылығын. Үйіз ұғы берер ұғайбат. Ұғайбан ұғар қарчылы ұқпұтын сөпті дебіттер. Оны тұққа тұтты ұқпұтын сөпі қанттан етабыны дебіттер. Анты бұл күйіз түгінші әме қайысқанан әрі ұтылар. Ұқатшынан мәнік түспет үс жөтка. Әме қасты қайысқанан тұққан адайларын тұттықтыры сөп. Оң ағыз ғылақы түрөбіт оған мат капиталға үрдәйті дұ төхі сума болыны дебіттер. Әппітін құрдық үрдәйті. Төхінен үрдәйті не? Өте оң ағыз сылаққа қаз оғ Оның ағыз сұллақы түрәбіт оғы дейін. Оғытын түрәбіт ғылын әрәйі біт. Қаз оғы түрәбітін. Оғытын да білдер бұлады. Мат капиталының жет тұттарға қайдақ туған абын дейін біттар? Бекілін документ тұттарықтарында да. Консультациялын. Мен оғыларым бәхіз оғылым ұттарғар сертификат, налышайын жилищінің ұсловиден сертификат бейді бәтәқтірі әйгі әдер үләхеттер әтіннет тұттарға тұғысы бәлетегі дейді әбеттер. Жет тұттарға де сертификат ұлбыт болуықтарына бұл сердерай именні кенелер аттарғар ғорылығы жар болуықтақ. Оны ұманна көрін жет тұттар тәрелтелері Күттіғынар бұт, күттіғынар бадақ болықтарына, күттіғынар бадақ болықтарына бәйті тұтты бұттарын кәнетті деме компенсацияға еген беріқтерін сөп. Бұл маңына праваларын тұғылуыр докумын, кергенелер болықтарына кетінерін паспордара, онатын свидетельствалара, оғылар кеннері сертификаты мен ада. Соғытық ебін, үлелебін, инбелит олақпын бір оғын патериялар тұғы меға тұқты көмі көрілі бәдейді. Бұл маңына әме тұқтарытын, қамнастарытын егін көрілілер, қолы бұр қандық пособияны әтіріттін. Қолы бұр единай пособия болады, қамай білігін тарқамыд. Бұл маңына өл дұқудың көрілілер,
доходун үрдүтүнөн эме жиэлэх, уаттах, сирдэх, массыналах боллагана охолу бур хогото хиядерди, оно бу пенсиятан ин көрбүт болуктурун сөп. Оно сехили идин багарар боллагана, уже отказ келбит боллагана, бу социальный фонга улата пенсионный фонд мутугарар ем билсен сөп. Же туттарга бригадага төлүүргө мат капитал тоганыктын сөп төгөнүйтер. Тоанахтарынча. Сагын толбадак жоготу эсе. Үйүз ого быйыл төрөтөгөнө туук көмө бар болой дебиттер. Үйүз ого де. Антан бу үй оголору деген капитал бар. Единый пособиенен кайын сөп, семья деген республикадагы капиталы аныктарын сөп. Федеральный капитал улбатак болоктарын эми федеральный капитал тоганын сөп. Эки ого бар региональный мат капиталы тухаматагым, ону үйүз ого бар берилдер дуди. Хан төрөбүтүк сөгөтө. Аны үй батактар. Үй батактарда. Үй сөгөтө төрөтөгөнөн тан семья республиканский капиталын алып бул. Мандык тенитлер вопрос берер гына мен деп сеним студентка социальный стипендия ылбакка сылжат бес бесы болла документ сетегелинне гана ылбата кыйдарын алар доден бесыйын боколу бара. Стипендиятында. Перерасчёт курт. Ага, бу маны үйрагаттан айтык гана да болу. Тоодетка бу студент ыла бүтэхик 12 ый олата бу аспыт сылга тухамет социальный көмейин ылбы боллагана аныктарын сөп аны бу перерасчет ден үйрагаттан ыйтынады. Идини пособини бир төрөппүт үрөлебет боллагана ылын син дуди. Бир төрөппүт хоготок боллагана ылын сөп бу боллагана тан учалы тыха правила нулевого дохода ден бар болар анда уважительная причина болар. Үсәһә гәрдәле хогатах, аһа, сөгатах төрәп бит булганы. Аһа, бу хайтах сурыялларның агымсы. Мен многодетная программаны распоряжение тахсын участок. Бытым ол участогым не действительно идем билинмәттер. Причинете катастрофы гатур батах диллер. Участогым да суык билинмәттер дептер. Анда түрәнгә. БХ МФЦ-ның тохтан бар, бесплатная юридическая помощь тем бар. Үсәгәләхтә. Многодетная. Многодетная булганы, бе бесплатная юридическая помощь тен бирестер бар. Идине пособияга икки төрөппүн самозанятый боллагана капсар дуди. Атына пикурдук эме хамнастарыттан көрөлөр, дуготтарыттан кас бул кас огологун количество членов семьи деген болор буллага ди, онтон эме көрөлөр. Элбе оголог ыл студент оготуур туук көмө көрөлөр социалдык стипендия студенттерге дептир. Анта бу эме пикурдук бүтэк сыл тухамет социалдык көмө ылбы боллактарына соцконтракт, субсидия ин ылбы боллактарына берен көрөктөрүн сөп студенттерге социалдык стипендияны анар чыгына. 17 сыллакка төрөбүт огобор сир участогун ойжырдын канны көрөктүн сөбү кандан берилди. Электронный турбут боллактарына беге региональный портал бытыгар yakutya.ruга бастакы страницага сверка очереди ден бар на земельный участок бул кырдүр тухками сурьян көрөк кап. А чонун номерлерин ылар болот да, бу жерет номерин. Хо, аны автоматически. Поиск очереди дедиктерине ого төрөбүт свидетельство. Ты на бетер бу заявка, тын номерин өйдүр болгон аны көтөн хорьян көрдүн сеп. Аны холобор билгенге дил бакка жар. Оглора кысты усасында билген үс оглор гыл бакка жар. Аны кел бак. Аны ктар баалар ха очереттер арахтар эме баалар болгога де. Аны олох бу порталына хатан бул батактарына бу беги агентство земельных отношений рем билсектерин сеп. Эб региональный макетальный материнский капитал сорогун туттубут боллапына калбыт суммада индексацияланар дуди. Индексациялар. Ача эбие билден. Эбие билдер. Аны ханаттан туттук касап кан. Эб февраль айында индикация болор ден эте материнский капитал агыс 133 тыгынчага дылы үрдүр дуден. Гослуга сертификаты хетте 100 такса түспүтө дебиттер. Олонё айтан ха үрдүр. Үс оголох ыл хүрбэ хастак студент оголору бэти ыл болор түгэнер льгота оннунан каалар дуди. Үс оголох адар ылды? Ага, үс оголох ыл хэ. Оголору лата студент, оны бэти ме ыл болор түгэнегер. Бу кене холобра атын жегер гентеринер болдаган льгота та. Бу кене уже туспа ыл болор була, кене бэтин ыл. Ода, туга туспа барар була дип. Ия капиталына масына атлахарга туханыкка сөбдү. Республиканский семья деген. Үй оголору капиталы мен туттук.
Ики опекага ылбыт оголорго материнский капитала аңардатан оңоттор бутум ол индексациялынан иер дуенеттер. Бу капиталлар бары индексациялырга калбыт сумматын тутуп даваллагана хем бир улатыр. Ага, ие оготун капиталы кас болбуту дуенеттер көрөтчүлөр бит. Уяларада сүйсөнтүнчө. Сүйсөнтүнчө энди. Сөп өссө биха ятылар олус элбек кирелдер. Үс ого бир земен участка ошарака туры элек боллак буна отказ заявление берек бин сөпдү. Ок, биха ошарака турар болуктак. Ошарака турар. Эбетер сирин улбап була кени 200 тынча тигер. О, хим бир туруктак. Турар болгади. Турар болгана битте берелдер. Ага. Бихил на данный момент ике улак бут павыбыт эби өсө түйө тоготугар элементнаг дохопут тырылла турар инник кени элбек улак саныгар кирерде бу манда тух көмө бар иди биттер. Агалара элемент төлөйрөбү тондосо эки кула. Алимент төлөйрүн ден подтверждающий документнарды көтөрөгөн. Онотон доходтор. Доходтор. Аган жондок. Ага, ипотекалан өсө бите ипотекалан же тутта сылжабы тух эмит көмө көрүлөр до социальный дебиттер. Там я капиталы ино отур бу булактарына хим бир онтукаларын туттуктарын сөп. Онна бэме ситуациядан көрөк кана десеби вопрос Сигилей талаган надо де. Коммунальный үйгө многодетный дерге скидка бар дуен талар. Скидка ден сок, агентство субсидий услугатынан субсидия берек. Эки тыгынча хетте сылла кымат капитал калбыт суммата индексацияланар ду, эки тыгынча хетте ла. Сумма калбыт болгана барыта индексацияланар. Эки соң мат капиталын тобогун кайда кылыкпын сөбүй тухка туттабын дебиттер. Эки соң мат капиталы. Тунете ипотека туттуун сөп, ого үрәгәр. Җәй тылагырыгыт, ага тылагытыгыр туттуун сөп. Инвалид оголок ылгау хайба диен берилдер ду дебиттер. Многодетный был батах пахлахта. Инвалид оголок ылга дебиттер. Инвалид оголок. Онтон оннук туспа категория хог. Мен огом 11 саха мат капиталбыдан кайда кылыкпытын сөбү дебиттер. 11 саха да? Компенсация. Оскола тангагынын ылбып болгону бар. Пособияларына неме көрөк канада, тугулларын, тугулбаттарын. Эрге же икиси тез туттууга көрүлөр до дебиттер. Реконструкция ден болот. Көрүлөр да. Дети столетияга 15-нче кайдак туттабыны БМ аппар болуктак до дебиттер. Атыгар болор бу. Же БМ аппар болуктак до дебиттер. Согото агабын огом инвалид БМ эми инвалидпин күн аңара өлөлийбин тогом яха токта пособие төлөмөт үй дебиттер. Бу манна онтон каны пособияларга бир бүтүн көрөк канада онна туктен аккастаабыттарын холобор дохода үрдүк болон сөп тети пенсияын ону ага те холобор этиндик элбек бай болор же холобор элбек оголок ээлер агалар бу берилдер ону биле аккас келер очогуна бу төһө табгаса холобор дохода лорья турун болун сөптиндик түгеннер элбектере болу экиндик түгенге касый боло боло заявкабын өсө бериктер холобор пособиялар экиндер бир сыл ананалар ону бүтехик 12 ыйы доходторун көрдөрөлөр кинилер. Ага, билиңиз. Ачыгына хыл боло боло да. Хыл боло боло. Бул касты да бербеппиз. Ок. Андан бере болоктарына бере болоктар. Арай, доходтор олор идип болгон. Олор сиздерин улар болоктарына эбетер бу заявление горелларга эме бирирде бил бар. То хамит олук кутугор условияга кол бир камнас көтүрдү эбет камнас көтүрүп болгона экстер бир бар болгону очогуна бериктер. Биз оголок бун очарак көтөрөбүн эки гом студент боголорум очаратым келериге үрөктөрүн бидердектерине көмөк бакка очараттан таксабын дуй дебиттер. Бу сирге дебит багалакта очарак көтөрөбүн дебит. Ага. Ок кени арбах оголок кемигер турбу болгону онук очарата халар сааттан хүрбөгө болан калы жагым. Имбир халар. Ага, сирларга по прописке администрация заявление сурыя бүдү, эбетер олорор сири администрация берек пин сөптү дебиттер. Эти пропискандан карелдер, администрацияга заявление урюктырына. Эдер ыл сир очарытыр турарга ханна сүбелых бутын сөбүй отут бестерге дыл дебиттер. Эдер ыл сирге да. Ханна заявление урюктырына. Оғылары хоқ.
В госуслуги ден федеральный портал был парди, ол анна холобор кабинета да хоқ боллағана, кене мен оған бұ кәмінгі төрәті, мен меха бұ қаптал ананар хембер, тұттықпын бағарамын ден, ол ғразу тұттарға заявлені хор еңімсі. Әлбе қоғылоқ бұнан сиру частығын бет беттері, оны қарчыннан ұлан саңа тұтты бұ джебер тұттықпын сөпті дебеттір. Единое пособие ылар ыл малай мушеге кирсилеттер до дени пыттар. Единое пособие ылар гар бу автоматически малай муше ден болбаттар, бу туспа услуга болар. Выдача справки о признании семьи малай муше ден. Бу манна атын тукоткарамдар. Эльбек олог я кассагар пенсия тақсары 15 сыл стаж тақты биттір. Стаж тақты? Эльбек олог. Бегенегер. Бегенегер. Тақарам. Дем бүгін бігіяққа майы документы, мен документтарым кентен жөйкен байды бұл опыта специалистер кәлендер бігіяққа сөйбе ама берділер. Күнді көрәтшілер бүдіңдің тұтықтына бұл етілер ғытыр құрыйдары ұлығыт. Оныттың бігіне кітті берге бұл бұқытыр мақтына бұн, әйеқа мен мақтына бұн, тұмандық тағырылақты, жаңа отыр сәргілдер көмілігі сұлжынден бағасын абын дәбет. Күнді көрәтшілер бүт ұнтың сарсын әге өрі қаналақ тағарытын көрігі төрің рабыт, анығызғы фергәккәр сөйқа дерек.